Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Атәыла абиуџьет хашәалатә хәҭа анагӡаразы ашәахтә маҵзурақәа иазгәаҭаны ирымоу ауснагӡатәқәа ртәы ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ипресс-конференциаҿы. Аԥсны аҳәырԥсаррақәа реиқәырхаразы ҳҭыжьымҭа анҵамҭа ҷыда. Шьакоуп иҳалоу. Аҟәа имҩаԥысит ашьаҭа ҩымш иазку акциа. Атәи аҳәырԥсарраҿы иҟоу аҭагылазаашьа рбарц, насгьы закәанла иазылху аҳәаа ашьақәыргыларазы иҟаҵатәу еилыркаарц, гәыԥҩык Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи специалистцәеи Пицунда ақалақь иаҭааит. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа азҿлымҳан Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аҳәаақәа узырбо ахсаала ыҟоу иҟаму. Аҳәырԥсара аиҳабы Даур Џьергениа адепутатцәа акыр шықәса зхыҵуа ахсаала дирбеит. Адепутатцәа ирҳәеит, ари ахсаала рхы иархәаны аҳәырԥсара аҳәаа ылыргар шалшо атәы. Я вот это смотрел, забор вот так уходит. Здесь никакого строения нету. Ну, у них там бетонные эти строения существуют. Когда стройка идёт, вот здесь вот, а границу видишь сам. Это вообще вот по этой карте ориентироваться сложно, я так понимаю. Но ориентир даёт. Это видно, что морская сторона, здесь ничего не должно быть, идёт, это полностью заповедник. Это ж понятно, да, этот вот берег, море, видно. Но здесь это можно исключить, это можно исключить, если это выведено. Это здесь заповедник. Анаҩс адепутатцәа аҳәырԥсара иалсны ирбеит, иазгәарҭеит акыр шықәсқәа раԥхьа аҳәаа ахьыҟаз аҭыԥқәа. Иуҳәар алшоит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсараҿы аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа. Араҟа азакәандарыла аҳәырԥсара аҳәааҿы аргыларақәа ишырҿыц ирҿуп. Иара уаналсуа иумбарц залшом анаара акаҳуажәырҭақәа реиҿкаара ишаҿу. Акык-ҩбак амшын аԥшаҳәаҿы игылазаргьы, аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа аҳәырԥсара иахьаҵанакуа ауп иахьазгәаҭо. Аҳәырԥсара уалымскәа амшын аԥшаҳәахьы узнеиӡом. Араантәи ицо амашьынақәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Аекологцәа ирҳәоит, аханатә араҟа амашьына ааиртә амҩа зыҟарҵаз амцарцәаҩцәа рзы шакәу, аха иахьа азакәанқәа зегьы еилаганы, изҭаху ишиҭаху дааиртә алшара имоуп. Иаарласны ари азҵаара ӡбамхар, аҭагылазаашьа уадаҩхоит, иҳәеит аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Ари аҳәырԥсара амҩақәа алгоуп, ари амҩақәа иара ахьчара азыҳәан иалгоуп. Ну, иҟам аусқәагь ҟалоит зны-зынла, ма амца акыр, ма убри нас арцәара азыҳәан, нас џьара техникак ааиуама убри азыҳәан, иара ахархәара азыҳәан иҟаҵоуп арҭ амҩақәа. Ари аторговый обиектқәа обслуживание рзыҟарҵо азыҳәан акәӡам изыҟарҵаз арҭ амҩақәа. Азакәан ишаҳәо ала уалагар, иаанкылатәуп зегьы. Адепутатцәа аҳәырԥсараҿы агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы, амашьына ду ахаҳә ақәҵаны аҳәырԥсара ишҭалоз иақәыркит. Аԥшәма икаҳуажәырҭа амшын аԥшаҳәаҿоуп иахьгылоу, аха аҳәырԥсара далымскәа иргыларатә маҭәахәқәа уахь изнагаӡом. Араҟа ус еиԥш иҟоу афактқәа рацәоуп. Адепутатцәа ирҳәеит, ирбаз, ираҳаз аҟынтә имаҷымкәа алкаақәа шыҟарҵаз, аҳәырԥсараҿы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы лассы аусурақәа шхацырктәу. Мап анакәха, араҟа изызҳауа аҵлақәа аԥхасҭа ду роур шалшо. Усҵәҟьа еилырганы аҳәаа аилкаара уадаҩуп, ашәҟәыла ҳаиқәшәаӡам рҳәоит, аха иахьа ижәбеит, уигь зегь аԥшаара ауеит, ҳара ҳакәшан ҳахьахәаԥшыз ижәбоит, аҳәаақәа ибзиаӡаны иубартә еиԥш, ибзиаӡаны еилукаартә еиԥш иоуп, аҳәаа зегь шьақәыргыланы, смета ааҵаны изыԥсахо убри аанда, иара иахьа иаакәыршаны ҳамч ақәымхаргьы, ахи аҵыхәеи инаркны, иаҳа апроблема ахьамоу аучастокқәа убарҭ рыла ҳҩалаганы, ирманшәало аанда ықәыргыло ашьшьыҳәа, ауаҩы амыцхә дҭално атерриториа заповедник ахь, убри зегьы хәыҷы-хәыҷла иҳаӡбоит. Жәлар реизараҿы иаԥҵоу аграртә политикеи аекологиеи рзы аилак аиҳабы Асҭамыр Ҭарба иҳәоит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ашәҟәқәа шаздырхио. Зыда ԥсыхәа ыҟам аҭыԥқәа рҿы аҳәаа алганы аанда ақәыргылара напы аларкырц азы аҳәара шыҟарҵо. Иаҳа иааиҵыхны акомитет аизара ҟаҵаны, абри апроблемақәа зегь ҳаԥхьа ишьҭоу аӡбара азыҳәан ҳгәаанагареи дара ргәаанагареи еилаҵаны, аиҳабыра рганахьала ҳхы ҳнарханы аҳәара ҟаҳҵарц ауп, ҳҳәынҭқарра заповедник ҳахьчарц ҳҭахызар, иоуа апроблемақәа аӡбара иаарласны ҳалагарц. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсара аиҳабы Даур Џьергениа иазгәеиҭеит, 66 шықәса раахыс араҟа аанда шыҟарымҵац. Иаанханы иҟоу ашьаҟақәа шаҳаҭра руеит, анкьа араҟа аҳәаа шыҟаз, иҳәоит иара. Абри ҳахьгылоу, абри астолб шәсырбо, Абри 66 шықәсазы иҟарҵаз ауп. Убасҟан абри аҳәырԥсара Пицундатәи ианалырхуаз, абра аанда абас икны иҭаркит. Абыржәы ижәбо абарҭ астолб, аҵәанқәа игылоу, абри рызынтәыкгьы убри аамҭазы иҟарҵаз ауп. Аха амшын иафеит. Ара аҵаа, амшын ҵаами, егьи абри иафт. Иамаз аанд, ари сетка рабица ҳәа изышьҭоу, уигьы ижәбоит иҟац. Иахьа иҟаҳҵар ҳҭахызар аанд, абыржәы урысшәала исбарҳәо, абри азаводқәа ыҟоуп, иҭрыжьуеит с двойной оплёткой, абри пластмассовый, стальной стержень, нас убри ҟаҳамҵар, егьи абыржәы ишәны, баша ишәны, сетка рабица ҳәа изышьҭоу ала ҳалагар, акымзаракгьы. Уи ҩышықәса, хышықәса рашьҭахь еиҭа проблеманы еиҭа ҵысны ицәыҵны абра ҳаҿызаауа. Аԥхынтәи аамҭа иалагӡан Пицунда ақалақь иаҭаау аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ рҭахрақәа рхарҭәааразы имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп. Зегь раԥхьа игылоуп ацқьара, аха уи араҟа ишацәмаҷыз аабеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусуратә ныҟәарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп, егьырҭ Аԥсны акурорттә ҭыԥқәа рахьгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа Арсмир апресс-центр аҿы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны дрылацәажәеит ашәахтә маҵзура инанагӡаз аусурақәа ртәы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аминистр Даур Кәырмазиа ашәахтәқәа русуратәы инарҭбааны дазааҭгылеит апресс-конференциаҿы. Аԥхынтәи аамҭа зегь раасҭа абиуџьет аԥара анҭало иаамҭоуп ҳәа иаԥхьаӡоуп. Уи иҳәеит Аԥсны иҟоу анаплакқәа, аԥсшьарҭатә ҩнқәа, акрыфарҭақәа, аекскурсиатә фирмақәа уҳәа убас егьырҭгьы аҳәынҭқарра абиуџьет хазырҭәаауа анаплакқәа ашәахтә маҵзура ахылаԥшра шрырҭо. Насгьы уи ашәара иацәхьаҵуа шырацәоу. Аԥхынтәи асезон рҽазыҟаҵо акурорттә қалақьқәа, раионқәа рҿы имҩаԥган аԥсшьаҩцәа здызкыло асасааирҭақәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи ашәҟәы ранҵара. Урҭ рнапхгаҩцәа ашәахтә ашәара иацәхьамҵырц азы. Иарбан наплакызаалакгьы иршәу ашәахтәқәа аҳәынҭқарра абиуџьет иҭалоит абанк система ала. Ашәахтә усбарҭақәа ахылаԥшра рзыруеит урҭ анаплакқәа ашәахтә закәанԥҵара еиларымгарц азы. Макьана агәаҭарақәа имҩаԥаҳгаз иаанарԥшит еиуеиԥшым азҵаарақәа, уи атранспорттә наплакы аус злаку аусзуҩцәа рҿы, насгьы аекскурсиақәа мҩаԥызго атурфирмақәа рҿы азҵаарақәа цәырнагеит, убри инақәыршәаны атуризм аминистрреи ҳареи ҳаицны аилатәара мҩаԥаҳгахьеит, аҳәаа зыхьчо аусбарҭа аилатәара мҩаԥаҳгеит, ҳгәы иҭоуп аус мҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Иаҳхысыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет иҭалеит 2 миллиард мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Сынтәа уи 3 миллиардк рҟынӡа инаӡап ҳәа дақәгәыӷуеит Даур Кәырмазиа. Насгьы уи иаликааит зегь раасҭа ашәахтәқәа зшәу анаплакқәа. Убарҭ иреиуоуп Роснефть, Амобаил, Аҟәафон, Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи, Пицунда курорт уҳәа убас егьырҭгьы анаплакқәа. Даур Кәырмазиа иҳәеит ишыҟоу ауал зқәу анаплакқәа, уи ахыԥхьаӡара 437 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Насгьы нарҭбааны далацәажәеит Аԥснытәи аԥсыӡ зауад иаланагало ашәахтә акырӡа ишеиҵахаз атәы. За первые полгода у нас уже зафиксированы определённые потери, выпадение из бюджета, это рыбоперерабатывающая отрасль, и за первые полгода, к сожалению, не было поступлений по предприятиям, осуществляющим деятельность по инвестпрограмме. Но, насколько вы проинформированы, наверное, наше правительство заключило соглашение, Межправкомиссия подписала, мы ожидаем поступления инвестпрограммы. Сумма, планируемая по инвестпрограмме, с 2 миллиардов по настоянию нашего правительства увеличена до 2,5 миллиардов рублей, в результате чего мы ожидаем дополнительное поступление и налогов тоже. Но в целом только по рыбоперерабатывающей промышленности у нас потери по итогам года превышают 100 миллионов рублей. Это связано с сокращением объёма лова. Объём лова трёх заводов Очамчирского района в прошлом году, объём переработки, соответственно, составил 38 тысяч тонн рыбного сырья. В этом году он едва достиг 7 тысяч тонн. Данные предприятия не являются плательщиками налога на добавленную стоимость, так как эта продукция отправляется на экспорт, и поэтому с оборотом предприятий уплата налогов не связаны. Там уплачиваются такие налоги, как подоходный налог и налог на прибыль. Но для достижения нормы рентабельности каждое предприятие должно обрабатывать не менее 5000 тонн сырья. Естественно, при таком общем объёме лова ни одно из этих предприятий уровня рентабельности достигнуть не смогло, и мы даже в пропорциональном объёме налог на прибыль получить не сможем. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Гәырмазиа иҳәеит ашәахтәқәа иарбан наплакызаалак ашәара шрыхәҭоу, уи азакәанԥҵара инақәыршәаны. Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынра аламҭалазы Аԥсны амҩадуқәа рҟны амашьынақәа рхыԥхьаӡара иацлоит, еиҳаракгьы акурорттә қалақьқәа рҟны, ҳәарада, аҳҭнықалақь аҿгьы. Изеиԥшроузеи Аҟәа амҩадуқәа рҭагылазаашьа? Изыргәамҵуазеи амашьынарныҟәцаҩцәа? Абарҭқәа ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа амҩақәа рҭагылазаашьа еиԥшым. Џьара иҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ахыркәшазар, иҟоуп иахьатәи аамҭазы арҽеирақәа ахьхымԥадатәиу. Амҩадуқәа рҭагылазаашьа аиԥшымзаара рхҟьаны, ҭыԥқәак рҿы ажрақәа акаҭранла рҭырҭәаара азхозар, егьирахь инеизеиԥшны акаҭран ықәҵатәуп. Ҳәарада, амҩақәа рҭагылазаашьа амашьынаныҟәцаҩцәа ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Дара ирҳәоит амҩадуқәа рҟны лассы-лассы иуԥыло, иҵаулоу ажрақәа рмашьынақәа ԥхасҭа шырнаҭо атәы. Мҩақәак ҟарҵазар бзиагәышьап, абра ҳмашьынақәа уеиԥҽуеит, иаанхоит. Иахьа хәлаанӡа запчастқәа аарышьҭоуп, амашьына уеиԥҽуеит, анеиԥҽуеит. Абри амҩа аан амашьына ныҟәартә иҟоума? Иҟоу жәбоит амҩа зеиԥшроу, зныкымкәа-ҩынтәымкәа обращение ҟаҳҵахьеит, подписқәа изаҳгахьеит, иаҳшьҭхьеит, аха хаҵгылара амаӡам. Ара атроллеибус бжьоуп, автобус бжьоуп. Са стәала уи аҳәынҭқар имашьынақәа роуп ҳәа ауп ишысыԥхьаӡо. Аҳҭнықалақь аҟны зҭагылазаашьа рҽеитәу амҩақәа шырацәоугьы, иазгәаҭатәуп ааскьа иҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз аџьармыкьа хадахь уназго Арӡынба имҩаду аҟны. Иаарласны аҳҭнықалақь аҩныҵҟа амҩақәа рҭагылазаашьа еиӷьтәразы гәҭакыс ирымоу атәы еилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ адҵалеит Аҟәа ақалақь ахадара. Уаҟа излаҳарҳәаз ала, аҳҭнықалақь амҩақәа рҽеиразы аусурақәа мҩаԥгахоит. Иахьатәи аамҭазы амҩақәа ирацәаны агхақәа змоу Ладариа аулица ыҟоуп, Сахарова аулица, абарҭ иаҳа ирацәоуп, избанда убыс иҟаҵатәуп, аиамақәа рацәахеит, акатран ҳамоуц макьана, акатран ҳаур, иахьагьы ҳалагаргьы ауеит, иҳалшартә иазԥхьагәаҭоуп, избанда убыс аглава администрациагьы ҳаиҳәеит, абыржәы акатран иахьа иҳауеит анаарҳәа, иахьаҵәҟьа иҳалагоит амҩақәа рыҟаҵара. Иҟоуп ареспублика ҵакы змоу амҩақәа, иаагап Лакоба, Ешба, Арӡынба рымҩадуқәа. Урҭ реиҭашьақәыргылара знапы иану аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны автомҩа ауп. Дара ареспублика ҵакы змоу амҩақәа рыҟаҵаразы ашәҟәқәа еиқәдыршәоит. Амҩақәа Лакоба, Владислав Григорьевич имҩа, убырҭ уажәтәи аамҭала адефектный акт захьӡу ҟаҵаны иҳамоуп. Иаарласны асмета ҟаҳҵоит, аремонт ҳалагароуп. Аԥарақәа аурышьҭроуп, дорожный фонд ҳәа ҳамоуп, убырҭ иҳарҭар, мчыбжьык ала ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит сара убас. Егьырахьала, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа ямочный ремонт ҳәа ыҟоуп, уигьы аҟаҵара ҳалагоит. Аԥара аурышьҭхьеит аванс, иҳауит миллионк еиҳа. Уажәы абитум захьӡу аахәара ҳаҿуп, уигь ҳалагоит. Разметка ҳәа акы ыҟоуп, адыӷақәа анҵара, уигь ҳалагоит абыржә ҩымш-хымш рыла. Аԥсны автомҩа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, аинвестициатә программа инақәыршәаны амҩақәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахалак иазгәаҭоуп атротуарқәа аплитақәа рықәҵара хацдыркырц. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсни Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҵанакуа ашьаҵәахырҭа хадаҟны еицымҩаԥыргеит агәыҳалалратә акциа «Шьакоуп иҳалоу». Уи рҽаладырхәыр рылшон 18 шықәса инаркны 55 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Акциа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Жәларбжьаратәи ашьаҭаҩымш аҽны Спутник Аԥсны напхгара ирыӡбеит акциа, аинформациа ацхыраара аганахь адгылара аҭара адагьы, хаҭала ршьа анрыжьырц ашьаҵәахырҭатә уадаҿы. Спутник Аԥсны апресс-маӡаныҟәгаҩ Милана Вузԥҳа иазгәалҭеит, апроцедура хьаа шацым. Урҭ рышьҭахь, ауааԥсыра рҟынтә раԥхьа ашьа азҭаз лоуп Нюра Зарандиаԥҳа. Лара лашьа ахәышәтәырҭаҟны дышьҭоуп. Ацхыраара иҭахуп, ашьа аҭара ахәҭоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит. Ауаҩы акы данаргәаҟуа, излаулшо ала ицхраалатәуп, лҳәоит лара. Знык-ҩынтә раара ахәыҷы ԥшқақәа рҭахын ацхыраара, ашьа рҭахын, схала сааины ирысҭахьеит ацхыраара. Еиҭагьы ирҭаххозар, пожалуйста, агәабзиара сымоуп, сшьа бзиоуп, цхыраара зҭаху зегьы рысҭоит. Акциа аиҿкаараҿы игылаз руаӡәк, Аԥсны аҿартә хеилак Аԥсны аҿы ахантәаҩы Анри Гәыделиа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу акциа раԥхьаӡа акәны имҩаԥган 2018 шықәсазы Аԥсны аҿы ахеилак аԥшьгарала. Ари аҩыза аҭагылазаашьа уадаҩ данақәшәа, ашьа аиуразы ауадаҩрақәа анцәырҵ ирыӡбеит ауаа ирыхәаша ус бзиак аҟаҵара. Уи нахыс шықәсык ахь знык иадамхаргьы, арахь иааны ашьа арҭаларц рыӡбеит. Иара иазгәеиҭеит, ҳазҭагылоу аамҭазы ашьа иаргәаҟуа ауаа шмаҷым. Аԥсны иқәынхоз зегьы абри акәмаҵамақәа раҳәатәуп, ари ауаҩы игәабзиара еиӷьымзар изеицәаӡам, шықәсык знык иадамхар ашьа арҭалар ршьа аҽаԥсахоит, ршьа иаҳа еиӷьхоит, иззымдыруа дыҟоуп, аӡәы дацәшәоит, аӡәы иԥырхагазар ҳәа дшәоит. Абри идыруазар, ишиԥырхагам ицхраауеит ҳәа идыруазар, сгәы иаанагоит, иааины ашьа арҭар иаҳа ауаажәлар ашьа арҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҵанакуа ашьаҵәахырҭа хадаҿы ашьаҭаразы иаҭахуп шьыжьнаҵы акрыфара. Адонорс дҟалар ауеит изҭаху, аха убри аан 50 шықәса иреиҳаны изхыҵуа ишьа агара залшаӡом, избанзар, амедицинатә ԥҟарақәа ирықәшәаӡом. Ҳара ҳахь иааиуа ауаҩы игәаҳҭоит ишьақәыӷәӷәара. Зшьақәыӷәӷәара лаҟәуа ашьаҭаҩы иҿы иаҳгаӡом ашьа. Ашьақәыӷәӷәара анорма иақәшәозар, мана иҳаракызар, убырҭ анаҩстәи апроцедурақәа ирхысуеит. Уахь иаҵанакуеит агематокрит, ашьаҭаҩ ишьа агәыԥ аилкаара. Нас урҭ зегьы бзиазар, анаҩсан ашьа аиҭоит ашьаҭаҩ. Ҳара ҳахь иаауа ашьаҭаҩцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ашьаҵәахырҭа абанк хада аԥҵоижьҭеи араҟа аҳақьым хадас аус луеит Инга Шьакаиа-иԥҳа. Лара лажәақәа рыла, ашьаҭара иаҵоу акәамаҵама аилкаара Аԥсны ауааԥсыра рыдагьы, адунеи иқәынхо зегьы ируалуп ҳәа азылыԥхьаӡоит. Ашьаҭаҩы агәаҟра иақәшәаз ауаҩы иара ихаҭа изымдыруа дицхраауеит, иԥсы еиқәирхоит. В этот день мы привлекаем всё население нашей Абхазии к нашей проблеме. Для того, чтобы эта проблема не была проблемой, для того, чтобы мы работали в нормальном режиме в рамках нашего учреждения медицинского, выполняли все свои основные задачи профессиональные, мы должны привлечь население, молодое население Абхазии к донорству, для того, чтобы наше население, наша молодёжь знала о том, что это не только акт гуманизма, но и жизненно важная, необходимая миссия, которую выполняет каждый человек, приходя к нам. Аҳақьым лажәақәа рыла, зықьҩык ауааԥсыра иахәҭоу шьала реиқәыршәаразы 40-ҩык адонорцәа аҭахуп. Убри аан аҳақьым илҳәоит, урҭ акадртә донорцәа ҳәа ишрышьҭоу. Дара ргәабзиара аԥырхага аамҭақәа хынтә-ԥшьынтә ирылшоит донорс аҟалара. Иара убасгьы аҳақьым лажәақәа рыла, инеиԥынкыланы ашьа зҭиуа ауаа ргәабзиара иаҳа еиӷьуп, рцәеишьхәҭаҿы ашеиҭакрақәа ахьымҩаԥысуа азы. Ашьаҭира апроцесс 20 минуҭ аҟара уагоит. Убри аан уазхәыцуеит, аҭагылазаашьа бааԥсы иақәшәаз аӡәы уцхыраара дшазыԥшу атәы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 20 инаркны 22-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит Фазиль Искандер ахԥатәи жәларбжьаратәи фестиваль «Стоянка человека». Уи иаартхоит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы аспектакль «Софичкала». Аспектакль иалахәуп Щукин ихьӡ зху атеатртә институт астудентцәа. Афестиваль иазгәанаҭоит ауснагӡатәқәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы арежиссиор Кира Коваленко лсахьаркыратә фильм «Софичка» дырбара. Москва аурыс пен-центр аҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи аҟны ирылаҳәан Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи апремиа хноминациак рыла: апроза, апоезиа, акиносценари. Аноминациа зауз рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Ричард Чкадуа иажәабжьқәа реизга «Чан» азы. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи апремиа ранашьара мҩаԥысуеит Москва, цәыббра 9 рзы, ақалақь амш аҽны. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа. 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра изадоуп, секундк ала аласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Уахынла шьыжьы ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аиԥха уахынла 10 градуск, ҽынла 16 градус. Ԥсҳәы уахынла уахынла 8 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 12, ҽынла 19 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 16, ҽынла 23 градус. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 23 градус. Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 24 градус, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 19, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.